Deberías ir a una porra, güey, de Ciudad de México, de la América, güey. Pues, es otro pedo, güey, o sea. Ahí combinas. Ahí puedes ser tu fresón, güey, y estar enseguida de un asaltante y todos están conviviendo. Su único rival es el Cruz Azul. Y los güeyes que traen playeras del Cruz Azul. ¡Ay, puta! Es ahí. Sí, la verga, el hombre se pone bien macizo, güey. Pero porras así de que haz de cuenta que la celebración del Hay un video donde el Alexis Vega está en el Chivas, y le avientan un chivazo de miados, güey, y luego lo agarra y se lo toma, güey, y lo hace. La gente, qué mierda, va, güey, avientan vasos con miados, güey. No, pero en las porras que hay afuera, güey, en la calle, güey. No fuera del estadio, güey, en la calle, literal, güey. O sea, se hacen las porras así. ¿Cómo son eso? Pues así, sonso. Oye, Omar, ya quitas el ruido, ¿no? Ya me dices. ¿Qué te imaginaste, güey? Unas piedrotas, ¿no, güey? Pues no, pero ya. Hay mucho ruido. ¿Vas a ir en himno norteño? ¿Cuándo? ¿Cuándo empiezan las ferias estas? Pasado mañana, güey. Pasado mañana. ¿El viernes? No, güey, estamos martes. ¿En qué mundo vives? ¿El jueves? Sí. Yo voy a ir a ver al primer Oye, grupo. ¿no te dijeron por qué te negaron la visa? Sí. ¿Por qué? Porque tengo problemas.